GoPro start recording. Eh? Mobwate chinati chiokoigorwa ebinto nabo bire aa. Kamwambie mama bado twapambana. Na sisi ndio wenye kitu huwezi kazi kazi. Eh? Unaona hii? Ulisawingi siku moja studio. Eh? Nilishikilia nyundo mzee ndio ilikuwa kwa. Ndio. Ntong'ore omotambe tore koisana GoPro ime. Alafu omwaka oyo ororo otuge chingoko kidogo omanyete. Ebinto biororeria endugu yaye. Chietereiri. Bono ebinto biororeria, ebinto biororeria noitere gaki endugu yaye. Bono roche ejensi buna eye. Ati anataka kuwa nini? Abdul Faisal. Bono roche ejensi, ejensi buna eye tobwati ndero. Eh? Omseke ni Zoom. Zoom. Yana zoom in niyo obono Igo amang'ana ya ekijana eke ng'ana ki? Oyo ekero agaisibirie obosie abatari bono riabosire. Karia kare goika inse aria riagotangereria amache goetia esabuni oyo osibirie riembe ng'a obo. Okomanya akonie esabuni iga arase nore ekegoko giakire enyasi bono. Eh, iga ekisone gwe kwamera chinde. Omse chindaro chiro. Eh. Neri nagingete moisoni. Kwaingerete moisoni. Agency. Aba mboro abatato, mboro abatato na konya kobeka oboyo. Totoro toroche na mbapi ya kuzara na. Naende rituko gokuna kuna iga. Inche bono mbaye nkobosimora bono chibusi buya. Omanyete nonya engoko kwasarire ribusi chikobusia ninge. Eh, atagera agosimore bwonsi. Gose by the way, bure tigende gocha kwenda koyingira. Motebe ore Emasini ere ere esa. emasini iga. Ore erarusie oboro. Chiranga rende tata gocha naye. Aya nchikwanga. Ah, Chikwanga. tata. Nabeke bono obwoyo gwachibekera chiche buya. Bagocha bateba. Bono chigocha chimbuchu naende bakochianga. Lakini nchiche chicha. Beka bono. Chindaro ngokwachera amasikani ake. Eh, ni fact. Ngokwachera amasikani Buna ake. Ekero ore nomogoso. Tochora ne agency eye. Buna inche Nere nebwate borabu. Buna inche kinde mtoto one aria iga karosire iga akonya kobokuna kuna. Akonya gokuna kuna. Onya kobomina iga onya Eh, kobomana eh. mana korora ng'a ng'aki embuche nere yasokire. Bono buna oyo omanyete aase konyora omwana abuge omwana oye abuge no ng'a nomwana omwabo bamanye gochesa nere. Yaani bono aye nabo ng'omwana obwate ekeburo. Eh. Baba ebagi eye ng'aki bono omonto aranyeigore for example naro ogoteba ng'a ebagi eywo oranyore erosire eng'encho gete iga ime ng'aki ekororekana mh. Unatumia tu vidole tu Ehe, unafinya hivyo alafu nafungua hivi igo. Very Oh nice. my god, very nice. Nice, very nice. Omanyete nkorora ande chimovie Eh. chamarire bagambire ediri iga bakorire Omoigorera. mongwana ore manya gocha bwata bono mongwana ore manya kobwata iga Eh. manya koigora iga omotebi noroche aye cheki 1 million 1 nimetenga 1.5 million Tume- Tumeweka. tumeweka mikakati Tuta- Kero kwa tuta- kizi- tutafanya. buna bono kizi matimega tumeweka mikakati lazima bei ni rahisi Eh. bei ni nafuu Eh, okumeka igo manya kwa ah mocha morio Eh, eh. very nice by the way Eh, bono enche ng'ichere Mhm. abarende esiyo orogoro naki oroche toche tomorigerie egento buna ekeri By the way, riakorete baby, buna ebinto rogoro buna riaretete ekeki Eh. naende riatoete ebinto Eh. buna nkabona omanyete Kang'aota nere twamorigeria ne chibori garia ng'isato iga Mutonga chiamobekera naro Nto? Rough cover. Endugu endugu ng'aki endugu Mbuyande naki? Eh, mbuyande kabisa Mbuya manene kabisa. Eh, Karibu sana ndoche ne Kisi. bag gwachire koi. Eh, ntete kogora epagi eye Eh. chibesa naimokerima Yo, embiyere kabisa. nonya namusine nabo okobucha chisiringi kwaimokerima Nabereka. Tiga erieta nere atebi nere kisimat mega maiga nkiagokora section kiago Naonchoka iga Nche samarieta. kiamobwaterere Ang'onchoka iga. Samarieta ngoroku Steve. Eh. Lakini ase omotandao ngoroku bora bora moja. bora moja Eh.